Mwatoataira agoni henyu mwatodzifodora dzeumambo. Akhiti woye, dzedu dzinouya ere dzaasharukwa eantu ane makore akati wandei akatatamuka ekupona panyika panapa ngedzekumbaite ekutozingeya kutovhima ambamire amba tokonye zvona zvinyunganyunga zvokutodzitsvaka kuaraidza kutosiyana kwembaraidzo pashi penyika panapa zvakatigonza chakadai ere kutore zanda kuite ndekwe amunawe mwate zvakati hwe zvakati mporyo zvakati svikiti usiku wanyamashi amuna unoreketa mukundadziya ari mudzukuru zvewengara masiziva mundau princess Nyara. Ehe, tinobonga ngekuyaya ngekupurutana ngekuteerera tikatoremba ndau